Prezidénsia do Konsellu Ministru sei halo diskusaun kona-ba uniforme ba estudante sira, antes enkamiña karta ba Ministériu Edukasaun hodi implementa. Sobre asuntu uniforme eskolár ne'ebé maka tuir sirkulár Ministériu Edukasaun fó sai tinan kotuk, katak ninia mekanizmu regra sira-ne'e, ne'e sei sai husi diploma ida. Bazeia ba artigu 14 ba Dekretu-Lei númeru 32, 33, 34, sobre rejime jurídiku sistema nasionál edukativu nian. Ne'e tenke deside ka regula liuhusi diploma ministeriál ida sobre ninia mekanizmu de uzu, ninia mekanizmu ou regras de uzu, i também ninia modelu, ninia kór sira-ne'e hotu. Inklui mós kustu para labele prejudika inan-aman sira. Tanba ne'e mak Diresaun Jerál Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál no Sekundáriu Jerál, hamutuk ho Diresaun Jerál ba Pré-Eskolár, Ensinu Báziku no Ensinu Rekorrente,